Maka oleh karena nyan na rada ureueng keu hireuen geuh. Hai leumeh na lagèe pakon lé kukok brok akai geuh. Le geuh ileumèe. Carông ngon gèt akhlak beda jih. Carông nyan utak, intelektualitas. Peue nyang tamong ék gafai, peue nyang tamong ék tu'oh. Tapi masalah gèt akhlak beda. Gèt akhlak kon ngon seukeudar carông. Karena akhlak baru berhasil apabila dengan mujahadah. Latihan. Tahzib. Óh lheueh nyan riadah. Nyoe seubeuna jih nyang geudidik lé para ulama di dalam dayah. Geulatih. Keu jeuet neumiet jak u dayah kon seukeudar jak beuet tok, maka mulai lé inan geupeugah aturan. Beudôh watèe suboh, seumayang watèe suboh, disiplin. Watèe geupeurunoe seumayang, keu ureueng seumayang. Langsong jiseumayang. Ijaga watèe, peugöt jamaah. Seubeuna jih didik akhlak nyang keu ngon nyan, tapeugah-peugah teuntang seumayang, teutapi lam keuhidupan jih hana ipeubuet ata nyan, nyan han akan teubeuntuk keupribadian. Meunyoe ureueng jameun watèe geujok aneuk geuh u dayah atau geujok droe geuh u dayah, nyan geuseurahkan droe geuh 100 persen keu teungku. Persis lagèe ureueng jak seurah busoe bulat bak ureueng peugöt keu sikin. Nyoe teungku, nyoe neupeugöt siat busoe nyoe beujeuet keu sikin. Nyan watèe peugöt jeuet keu sikin, geuseurahkan bak ureueng nyan laju, hana geujak protes tukang peugöt parang nyan. Phon geutot ilèe, geucok geusak lam apui. Hana protes. Hana nyang keupeue na sak lam apui busoe lôn. Nyang ka geukiki, watèe kiki nyan keupeue na kiki, habéh jra busoe-busoe. Hana teurimong. Bermacam ujian dan cobaan di dalam pendidikan nyang geudidik lé ulama untuk bentuk kepribadian. Hana protes sidroe murid keu gurèe, dan hana protes ureueng chik keupada gurèe aneuk. Lagèe nyoe didikan jih, maka jeuet ureueng, meunyoe uroe nyoe ka hase lom. Bit brat tadidik, iwoe bak ureueng chik, ureueng chik pih hana muphom. Ka galak lapor polisi.